Кадышевтің адынаң культура кіні позының адына турыстығ полар ӱчӱн амды аймах кӧзідіглер иртірче. Иди мындағы улуғ залда пазох ӱс кӧзідіг пірге сығарыл парған. Культура кініндегі тоғынҷылар аны пӱӱлгі танығлығ кӱннерге чаратханнар. Оларның пірсі ӱр нимес тілі хазна синінде алғым таныхталған. Мында 60 азыра пу портреттер ветераннарның, афган ветераннарының портреттері. Паза пу Александр Григорьевичтің тоғыстары, 34 тоғыс, 34 Крымда иділген, тимнелген тоғыстары. Паза пістің пу ус холлығларның тоғыстарын піди алза, 500 азыра тоғыс. Уғаа кӧп аймах пасха тоғыстар. Прай чонны хығырчабыс пістің Кадышевтің адынаң кінінзер алдыра, культура кінінзер алдыра. Прай аны постың хараанаң кӧр поларға. Республикада кизек чааларда араласханнарның саны уғаа кӧп. Че оларны сағам пірдеезі таныбинча. Аннаңар пу кӧзідігдең сығара ветераннарның сомға суурылған алай хоосталған портреттерін чон алнына сығарарға чӧрім пасталча. Пӱӱл ідӧк Крым Россияға піріккеннең 5 чыл толча. Ағаа чарыдып, Ағбандағы хоос школазының устағҷызы Александр Кобыльцов алынҷа кӧзідіг тимнеп салған. Ол Крымзар ӱнетін чӧріп, андағы чуртасты пос оңдайынҷа сомнап салған. 8 мартха как раз хайди ипчілерге андағ подарок. Тоғыстар уғаа чахсылар. Ещё ах рамалар. Как раз чон залда ла тоғыстар кӧрерге кирек. Пістің школада иди нимес кӧрінчелер, а чахсы, что пу мында, пу центрда пар мындағ чон зал, хайда можно живописцтер, чон тоғыстарды сығарарға. Ӱзінҷі кӧзідіг ипчілернің холларынаң адалча. Хакас чирінде халғанҷы тустарда узанчатхан чайаачылар илееде кӧптел парғаннар. Оларның кӧп чардығы ипчілер полчалар. Хайзылары ойнаҷахтарны, кізіні хайраллапчатхан танығларны паза сыйыхха пирілҷең тоғыстарны саны чох тимнепчелер. Анзы уғаа махтағлығ кирек. Кадышевтің адынаң культура кіні турғысхан пӧгін толдырчатхан киречілепче. Пу алғым кӧзідіг тізең прайҷа 6 апрельге теере тоғынар. Пеер килген кізілерге ідӧк мастер-класстар пирілерлер.